Zmarł znany polski kompozytor Witold Lutosławski. Miał 81 lat. Jego utwory wykonywali wybitni piosenkarze, tacy jak Mieczysław Fok i Irena Santor. Opracował też melodie do wierszy Juliana Tubima, między innymi do spóźnionego Słowika. Dyrygował wyłącznie swoimi utworami. Koncertował na największych światowych scenach w Niemczech, Wielkiej Brytanii i USA. Przez 37 lat pracował w komisji festiwalu Warszawska Jesień.